Salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulihil karim, nabiyyina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bon, bann frer, bann ser, assalamu aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mo finn trouv li inportan ki dan 5, 10, 15 minit, inshallah, nou klarifie bann post ki zot trouve nou pe upload, parski enn sitiasion tre, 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 tre grav. Moris enn pei demokrasi, kot sakenn dir seki li anvi, sakenn fer seki li anvi, me selman enn dimoun, mwa, mo pa konn personelman, dan kote seki nou apel bann frer ki inn aprann Makka, Madina, Kowet, mo pa konn personn, mo pa'nn trouve. Si kikenn inn trouve, zot inn tande, zot fer mwa kone. Mo pa'nn trouv personn inn vinn lor mimbar, inn dir enn lot group mousalman dan Moris kafir. Seki nou apel fer takfir. Mo pa'nn trouv sa, mwa. Mo pa'nn trouv sa dan mo konesans, 35 an, par lord Allah, apepre enn 33 an mo leterin, par lord Allah, par Allah so faver, mo pa'nn tann dan masjid seki nou apel bann tawhid, inn dir kikenn kafir. Bann lezot kominote ki ena, group ki ena dan Moris, mo pa'nn tann sa. Exsepte Qur'aniyoun. Sa osi Qur'aniyoun, kan bann frer inn dir Qur'aniyoun se bann kafir, nou pa'nn fer takfir muayyan, ki vedir nou pa'nn dir enn tel personn kafir. Sa, apel sa zizman. Si nou dir Qur'aniyoun kafir, sa se ijma bann oulama Ahlus Sunna dan lemond, ki bann Qur'aniyoun se pa bann mizilman. Selman pou dir enn dimoun an personn ki tou sa bann dimoun ki dan sa group la kafir, sa mo pa'nn tann personn inn dir sa. Me la, sa video ki zot pe trouve la, enn dimoun, linn vini, linn met linz de enn savan, parski pou vinn dir kafir la, sa, li ase grav sa. Alor, lor masla asma wa sifat, ki vedir asma wa sifat, pou bann frer ek bann ser konpran, kouma nou amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, konsernan so zat, limem Allah subhanahu wa ta'ala, e so bann non e so bann atribi. Sa apel sa asma wa sifat. Sa masla la, normalman, kapav ena sertin frer inn, zot inn fer ithara, savedir dan lepase, zot inn explik li an bann tafsil, bann detay ki pa ti neseser ki lamas mousalman kone, me selman, zot finn explike. Alor, kan bann Ahbash inn rant dan Moris, la dan mo lame, pa vinn dir mwa ki zot pa Ahbash, dan mo lame la, mo ena enn travay ki le gran allama ki ena dan Moris, ki pli gran defanser de Sunni dan Moris, linn ekrir ki, linn tir so konklizion ki tou bann Ahbash e bann zelev Ahbash se bann Sunni. Sa se so konklizion, mo ena li ekri avek mwa la. Alor, bann Ahbash, depi zot vinn Moris, zot koumans servi enn mo ki apel mujassima, ki zame bann Morisien ti tande dan lepase avek mushabbiha. Toultan ti ena dan Moris bann dimoun dir Wahabi, Lahabi, Wahabi, Lahabi, bann la pa kontan Rasoul, ale, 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 kan zot al trouve, non, bann Wahabi, seki nou pe dir Wahabi la, mo pa kone ki personn inn vinn ansegn mazhab Abdul Wahab dan Moris. Mo pa konn personn inn servi fatwa Abdul Wahab dan Moris. Mo pa konn personn inn ansegn din Abdul Wahab dan Moris. Mo pa konn personn inn ansegn din Ibn Taymiyyah dan Moris. Seki mo kone ki dan Moris, bann tawhid inn ansegn kitab avek sunna. Alor, le sitiasion pe agrave kot letan Ahbash inn vinn dan Moris, zot inn koumans fer ithara masala asma wa sifat, savedir iman lor Allah, so bann nom, so bann atribi, lor Allah, so zat, lor limem, lor Allah subhanahu wa ta'ala limem. Alor, zot inn koumans servi bann mo kouma mushabbiha, mujassima. Right? Mushabbiha vedir enn dimoun li pe dir Allah li parey kouma so kreatir. Right? Mujassima, savedir nou pe donn Allah enn lekor. E sa, se enn gran foste, se enn gran mansonz, parski pena okenn dimoun ki ena enn tigit konesans, li pou vinn dir ki Allah subhanahu wa ta'ala ena lame, lame se enn organn pou Allah subhanahu wa ta'ala. Na'udhu billahi min dhalik. Personn pa pou vinn dir ki Allah subhanahu wa ta'ala ena lame parey kouma bann kreatir ena lame. Personn pa pou kapav dir sa. Alor, sa se enn diverzans ki finn existe apartir ki ilmul kalam inn koumans propaze dan lemond mizilman, seki nou apel le filozof. Alor, nou gagn de lekol prinsipal, enn lekol ki apel Ahlul Hadith, enn lekol ki apel Ahlul Kalam. Ena bann oulama, avek bon lintansion, pou gard pirte Allah subhanahu wa ta'ala, tanzih, savedir ki Allah subhanahu wa ta'ala, nanye seki apel defo, seki apel similer a so bann kreatir, pa atribie a Allah subhanahu wa ta'ala, baze lor ayat Koran, "Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir", alor ki Allah subhanahu wa ta'ala pena nanye ki similer a li, e Allah subhanahu wa ta'ala, li as-sami', li al-basir. Alor, se enn diskision ki finn existe toultan. Me selman, mo pa kone mwa, mo pa kone, mo pe dir mo pa kone. Enn dimoun kone, li montre mwa ki oulama Ahlul Hadith, savedir bann ki lor madhab Ahlul Hadith dan Asma wa Sifat, savedir Allah so bann nom e so bann tribi, e Allah subhanahu wa ta'ala so zat, Zatul Ilahi, ki inn dir bann Ash'ari oubien Maturidi kafir. Ou sa bann Ahlut Tafwid kafir. Mo pa konn sa mwa. Si ena kikenn, li amenn, li montre mwa. Right. E si, deziem nivo, si sa existe ki bann oulama, sertin oulama, sertin oulama ki atribie a Larabi, ou sa Koweït, ou sa la Pakistan, oubien atribie a Tawhid, oubien atribie a Ahlul Hadith, ki inn dir kafir, mo pa konn ki dan Moris nou transport sa fatwa la. Dan Moris, nou pa'nn transport bann fatwa ki finn ena exazerasion ladan. Dan Moris, nou pa'nn transfer bann fatwa ki ena dir enn mousalman kafir. Dan Moris, bann zelev ki'nn aprann, zame inn, se, tank mwa, mo pe dir dapre mo konesans, mo pa kone mwa dan 33 an ki mo lor terin, par lord Allah, kot bann la inn servi fatwa, sipa Abdul Wahab, ou Abdul Wahab ti pe touye, me gramatin tanto, dan tou explikasion, gramatin tanto, Abdul Wahab, Abdul Wahab inn touye, Abdul Wahab inn touy mousalman, Abdul Wahab inn dir tou mousalman pa mousalman. Gramatin tanto. Seki bann, si enn preser de enn lot group, li ti zis, li ti pou dir, Alhamdulillah, sa bann frer ki'nn aprann la, zot pa'nn transfer, bann, nou dir bann frer ki'nn aprann, pa vinn dir mwa enn dimoun ki pe ekout kozri, li pe vinn dir enn lot mousalman kafir, ou dir nou, nou'nn dir sa. Non, mo pe koz bann frer ki'nn aprann, inn vremem inn aprann, inn asiz lor ban lekol, inn aprann, ki inn vinn dan Moris, inn transport bann fatwa extrem, kot inn takse bann lezot mousalman de non-mizilman. Sa, li inportan, sa pwin la. Mo panse ki bann dimoun, zot ti bizin zis. Mo dir enn lot jamaat ti bizin zis. Nou, nou ena prev, ou pe demann dwa avek enn lot apart Allah, baze lor bann prev ki ou pe servi. Zame nou pa'nn dir personn li enn kafir, ki enn moushrik. Mo pe redir, si toutfwa ena bann fatwa ki Ibn Taymiyyah, ou sa Abdul Wahhab, ou sa ninport ki savan, ou sa savan Larabi, zot inn montre ki sertin group mousalman kafir, dan Moris nou pa'nn transport sa bann fatwa la, e ni sa bann lansegnman la. Tan ki mwa mo kone. Me selman, enn dimoun li vinn lor mimbar e li fors bann mousalman ki pe asize devan li. Mo pe dir zot, li pa, zot pa mouslim. E zot si, bann la mouslim, bann la dir non, zot pa mouslim tou. Sa kalite ledikasion la, sa dan nou bann masjid, zame nou pa'nn fer sa. Nou'nn explik tawhid, demann dwa zis avek Allah. Nou'nn explik asma wa sifat. Mwa, mo ena enn kour asma wa sifat. Zot kapav al get li lor video, lor mo YouTube, kat video. Mo'nn explike ki nou amenn iman lor Allah, kouma Allah inn koz lor limem, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn koz lor Allah subhanahu wa ta'ala. Kler sa pwin la? Qaida ki nou, nou'nn explike lor Allah subhanahu wa ta'ala, lor so asma ek sifat, lor so nom ek so atribi, ki nou, nou dir lor Allah seki Allah inn dir lor limem, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir lor Allah subhanahu wa ta'ala. San ki nou dir kouma, bila kayf. San nou dir tamthil, nou pa dir parey kouma. Nou pa dir Allah parey kouma, parski Allah laysa kamithlihi shay, li pa parey avek nanye. E san ki nou fer tashbih, nou dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, so lame parey kouma lame de bann kreatir. San nou fer sa. Zame nou pa'nn dir sa. E nou dir ki nou deny, nou rezet lor Allah subhanahu, seki Allah inn rezete kont limem, pou limem, e seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn rezete kont. Eski li pa zis sa, sa fondamantal la? Li pa zis? Eski li pa zis? Fer koumadir ou pa dakor avek sa fondamantal la. Me se enn fondamantal, se pou sa ki mo pe upload bann liv ki pa sorti Larabi, bann liv de bann oulama, 200 Hijri, 300 Hijri, 400 Hijri, 500 Hijri, Abdul Wahhab inn vinn lor 1100 Hijri, Ibn Taymiyyah inn vinn lor 650, 700 Hijri apepre, si mo pa fer erer. Alor, tou sa bann oulama avan la, zot pozision lor asma wa sifat, seki nou apel amenn iman lor Allah, so nom ek so atribi ek so zat. Savedir, at least ou ti kapav dir, ena enn lekol ki pe dir sa, nou, nou pe dir sa. Me vini dir kafir koumsa, dir mousalman kafir, e insit bann haji pou pa fer namaz dan Haram, Makki ek Madani. Subhanallah. E azordi, kan mo pe upload sa bann post la, ena dimoun dir, ba, pa fer fitna, sa ki apel fitna, ou sa selwi ki vinn divan dimoun, li dir dimoun kafir, sa apel fitna. Ki arive bann frer, bann ser? Ki pe ariv sa kominote la? Mwa, enn dimoun inn avoy mwa kozri, enn dimoun inn fek fer enn kozri, li pe koz lenerzi, li pe dir mwa ki houkoum lor la. Mo pa pe dir nanye, mo pe res trankil, ki fer? Parski parfwa, avan koze, bizin kone bann dimoun ki pe poz kestion, ki li oule fer, li anvi, ki houkoum, bizin get boukou kiksoz avan reponn. Enn dimoun ki li pa ankor konn arab, lemo mi'raj, ki so root words, li vinn, li enn dimoun, e lor la, pa dir mwa enn erer sa, pa apel sa erer. Pa apel sa erer ki enn dimoun, li pa'nn konn enn zafer, li mal kone, li mal explike, pa fer nanye. Nou tou fer erer, mwa osi, kan mo pe tradwir, mo fer erer, nou'nn mal dir, nou'nn mal sit enn liv. Me selman, enn dimoun ki'nn rant dan pozision pou dir mousalman kafir, to pa ankor konn mi'raj, so root word ki ete. E okour sa kozri la, okour sa kozri la, pena zis problem mi'raj pa mi'raj la. Sa kantite atribision ki li'nn fer avek bann liv Imam Abu Hanifa, be Fiqh al-Akbar, li'nn lir Fiqh al-Akbar. Imam Shafi'i, mo'nn amenn zot Al-Muzani so liv. Imam Malik, mo'nn amenn zot so riwayat dan Kitab Sunnah. Zot tou pe dir lekontrer seki li pe dir. E li pe dir kafir. Be eski li pe dir tou sa bann imam la kafir? Alor, bann frer ek bann ser, se pou sa ki zot pe trouve, zot kapav pa pe tro konpran ki pe arive, kifer pe bizin upload sa bann liv la an arab. Kifer met li an arab? Enn dimoun inn dir mwa, kifer pa fer enn refitasion avek zot? Enn kestion, kifer pa fer enn deba? Mo repons a sa kestion ki bann frer pe dir, be kifer pa fer enn deba, koumadir, anplas met sa lor Facebook? Kifer pa fer enn deba, anplas met sa lor Facebook? Parski sa video la, li lor piblik, lor YouTube, li lor piblik. Inn fer an piblik. Kouma pou kapav al fer enn deba an sekre? Sa nimero 1. Nimero 2, tanka deba avek personn, si pa enn dimoun dir, kifer pa deba ar Qari Mansour, mo fek lir enn refitasion Qari Mansour pe fer avek Sunni oulama, letan mo pe get sa, letan mo pe lir sa fason ki li pe fer sa refitasion la, be nou pe sorti lor main diskision. Main diskision, eski gagn drwa atak sahaba? Muawiya gagn drwa atake? Eski gagn drwa atak enn sahaba? Sa se Ahlus Sunnah wal Jama'a so pozision konsernan Muawiya, bann sahaba. Gagn drwa dir li ti kontan dounia, kouma sa li ena lager avek Ali radiallahu anh. Gagn drwa dir sa. Be ase mo pe reflesi, kouma ou pou al reponn, kouma ou pou diskite? Fason ki refitasion la pe deroule, enn fason pa pou kapav reponn. Ala mo pe dir, pa pou kapav reponn, pa pou fini. E lerla mem ki mo'nn reflesi ki, si refitasion a bann opozan, mo le dir deba avek enn opozan, ti rezoud bann problem fondamantal dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, azordi nou pa ti pou ariv la. Me zame li pa pou fini sa. Par kont, klarifikasion a lamas mousalman. Klarifikasion a lamas mousalman. Pou lamas mousalman, lamas mousalman pa ti kone ki sa boug la pe dir zot kafir. Bann mousalman dan Moris pa ti kone ki sa bay la, ki pa kone ki vedir Mi'raj so root word, li pa kone, e li'nn rod fer tousala zis pou deny ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn al kot Allah subhanahu wa ta'ala dan Mi'raj. Lao, inn al lao, parski araja, ya'ruju, se lao. Ta'rujul malaikatu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, dan soura Ma'arij. Alor sa dimoun la pe vinn dir mousalman kafir, bann mousalman pa ti kone pe dir zot kafir. Bann mousalman pa ti kone. Pa ti kone ki li dir dimoun kafir. Aster la, enn frer ki pe dir li, li dir non, nou pa dir enn dimoun ki dir Allah so lame pa parey ek bann kreatir kafir, me nou dir li pa bon. Aster la, vinn an piblik, dan Masjid Al-Aqsa, mont lor mimbar, dir, "Wi, mo'nn vinn isi, mo'nn dir kafir akoz sa masala la, be mo'nn sanz mo pozision." Oblize li fer sa. Tanka deba, kouma nou pou fer deba? Be bann oulama inn fini fer deba, Ibn Taymiyyah inn fer deba dan so lepok, e bann oulama dan so lepok, sa pa'nn fini nanye, pa'nn aret nanye. Ni Ibn Taymiyyah inn arete, ni kote opozan inn arete. Ibn Taymiyyah, avan Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim inn vini apre, inn fer deba. Depi avan Ibn Qayyim fini ena deba, zame inn arive ki deba inn ferm sa bann fitna ki ena la. Sa li pa pou fini. Par kont, lamas mousalman, kan ou pe ekoute, kan ou pe gete, ayla, sa bay la pe dir, Imam Abu Hanifa dir sa, mo pa ankor fini la, mo pou amenn Fiqhul Akbar ki li'nn servi, pou montre dan Fiqhul Akbar, li'nn servi enn paz, montre zot 10 paz dan Fiqhul Akbar ki Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi pe dir. Lerla zot pou dir, non, bann la dir Fiqhul Akbar pa pou Imam Abu Hanifa sa. Amenn Abdul Qadir Jilani rahmatullah alayhi, so liv Al-Ghunya, Al-Ghunya pa pou Imam Abdul Qadir Jilani. Amenn Kitab Sunnah de garson Abdul Rahman bin Abdullah bin Imam Ahmad, garson Imam Ahmad. Non, sa liv la pa pou Imam Ahmad sa. Ah bon? So garson? Tou liv ki amene la, non, sa bann liv la pa pou sa bann imam la sa. Alor, Al-Ghunya pa pou Abdul Qadir Jilani, pourtan, mo pou amenn bann prev pou montre ki Abdul Qadir Jilani, so liv sa, li mansoub ilayh, bann oulama inn dir so liv sa. Nou pou amenn Kitab Sunnah, garson Imam Ahmad. Non, sa liv la pa pou li sa. Me Tirmidhi pa pou Tirmidhi. Tirmidhi osi pa pou Tirmidhi. At-Tabari pa pou Tabari. Kitab Sharh As-Sunnah Al-Muzani, madhab Shafi'i, pa pou li. Me ena sipa komie liv. Alor, nou pa oule ki, nou pa pe fors personn pou li amenn iman dan fason ki nou'nn amene, me selman pou vinn dir kafir koumsa an piblik, sa osi se enn leson ferme, nou kapav dir avek divan bann zelev, pe asize pe explike ki bann oulama inn dir sa masala la, enn dimoun si amenn iman koumsa, li kapav sorti andeor Lislam, li sorti andeor Lislam, selman avan dir li kafir, bizin fer iqamatul hujja, tousala. Dakor? Me vinn dan Jumma e insit lamas, insit lamas mousalman dan Masjid Al-Aqsa. Mo pa kone direksion Al-Aqsa, kouma aksepte sa, e dir zot tou dimoun, dir kafir, sa la non. Se pou sa ki mo'nn oblize upload sa video la e mo'nn met bann liv, mo'nn met bann liv kot montre ki bann oulama toultan inn ena sa kalite pozision la. La, zot inn ariv enn nouvo, aster pe dir nou, kan tradwi an kreol, aster. Tradwi an kreol, be kan dan Koran, Ahmad Raza Khan, dan so liv Kanzul Iman, li pe tradwir Allah so lame par haath, me haath ve dir lame ki arive. Wi, selman nou tou kone, haath se pa organn ki pe dir pou Allah. Allah pena organn. Allah pa parey ki so kreatir, nou tou nou tom dakor lor sa kaida la. Si nou tom dakor lor kaida ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa resanble so bann kreatir, ninport ki kreatir, enn fwa ki enn mousalman amenn iman lor la, li sifi pou ki nou pa dir li enn kafir. Mem bann Ash'ari, kan zot finn fer ta'wil, oubien zot finn fer tafwid, oubien bann Maturidi finn fer tafwid, zot amenn iman, zis avek sa lintansion, kifer bann oulama pa'nn dir zot kafir, avek lintansion ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa parey avek so bann kreatir, pena pou dir personn kafir. Mo espere ki sa ti explikasion la inn klarifie enn tipe sa bann post la, ek sa bann video ki nou pe upload la. Mwa, mo pa expect ki enn mousalman vinn dir, kone, ou pa bizin met sa an piblik, pa bizin met an piblik, dimoun la pe dir mousalman dan masjid kafir. Pa fer namaz, insit dimoun pou pa fer namaz dan Hajj. Okontrer, mwa, mo panse bizin met enn board sa. Bizin avoy enn board dan mousalman, enn board, mo pa kone ki board, ki bann board ena, kot enn dimoun pe vini, li pe insit mousalman an piblik pou dir ki, hein, ki ve dir, pa bizin fer namaz deryer bann imam dan Makka, dan Madina. Ah bon? Me sa enn zafer move, grav sa. Alor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, si sa frer la, sa dimoun ki'nn koze dan video la, li'nn retrakte de sa pozision de takfir la, li vinn an piblik, li dir bann mousalman, wi, mo'nn retrakte de sa pozision la, parey kouma li fer enn kozri parey. Apartir la, lerla, sakenn ki explik so iman, to anvi explik iman, servi liv Maturidi, to servi liv Maturidi, to anvi explik iman, servi liv oulama ilmul kin, servi ilmul kalam, to servi, nou pena okenn problem. Abdul Mustafa pe explik iman, nou pa pe dir li nanye, lot pe explik iman, dan so fason, pa nanye, Quraniyoun pe explik iman, me selman, pou vinn dir kafir, sa la non. Mo espere ki li kler, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.